Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha khawm maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuni 2026 kum February ni 3 tlawngkai ni hnih zan ahcun Phakan kah awknak ah ralkap paruk KIA kut ah an pe aw. Ralhrang pawl ih pukpi kah ruangah sungkaw pakhat ihsin mi pathum in hriam an ngah. Sagaing ih mino kai rero ralhrang pawl bom in an puah ih mi panga an thi. Mandalay ah ling a hnin. Launglung pengpi zung ih meeting tuah ralhrang pawl kah an tong. India Myanmar ramri tlangleng zin project hrangah India in rupees million 100 lenglo budget a thlak. Phatsantu ih ruangah Runvapi nisuahlam vanzam in bom a thlak. Ration an khamcat cingin ralhrang le Pyusawṭhi pawl nuam an cen thei. Pyusawṭhi hotu San Maw hngal takin a lar aw. Cun Mizoram ah number 4 hawng riat an kai lala timi thuthang pawl le sumthleng ret le sui man, cun a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Phakan kah awknak ah ralkap paruk KIA kut ah an pe aw. Ralhrang pukpi kah ruangah sungkaw pakhat ihsin mi pathum in hriam an ngah. Kachin ram Phakan khuapi Mashika ṭhawng ih an kah awknak ah Battalion 381nak ih ralhrang ralkap bawi Company Commander Colonel Zani Aung telin mi pahnih an thi ih KIA kut ah ralkap paruk an pe aw, tiah ralhram thuthang hram pakhat in a rel. Phakan khuapi Mashika ṭhawng veng thlacam mual ih bukhuar ralhrang ralkap pawl cu January ni 24 ni ihsin tuini February ni 3 ni tiang cawl lo rori in KIA, KPDF pawl in an kap ih, ralhrang company commander bik Colonel Zani Aung a thih zo ih hleiah ralhrang ralkap pawl dinhmun a derthawng vivo. Tuizing nazi 9 le minit 50 ah khan Tongsit Tit Battalion ihsin ralhrang ralkap panga cu KIA, KPDF kut ah an ra pe aw. Mizan sun khalah a hriamhrei run tlansuahpi tin ralkap pakhat a rak pe aw dah zo. Hriamhrei a run tlanpit thei ruangah KIA in sumfai ting 30 an hlan. KIA an kut sung ih an controlnak ram a simi Phakan ram hi ralhrang ralkap pawl in an run nawr ih, ni ziangmawzat sung hehheng thlak ih an rak kah awk sungah hin ralhrang pawl ih tlunvan ral le pukpi ruangah khuasung ih tlawng in mipi inn a siatsuai hleiah hriamkai ve lo civil mi ziangmawzat tuahmawh an tong zo. Tuini February ni 3 zinglam nazi 5 hrawng khalah khan ralhrang ralkap pawl ih pukpi kahmi in Phakan peng a hmaihpung khua ih inn pakhat a ngah ih, inn sung ih rak um kum 2 mi nauhak le a nu le a pa an sungkua pathum in hriam an ngah tiah thei a si. Cun an inn diphun khal a parh sop rop thluh. Naute hi a bop le a cawn ah hriam a ngah ih, a pa cu a ke ah, naute nu cu a ṭaang keh vorh ah hriamhma a ngah tiah thei a si. Pukpi ih a tuahmawh ve tein sizung ah an tlanpit cih tiah Phakan ih laihlum pakhat in a rel. Sagaing ih mino kai rero ralhrang pawl bom puah an tong ih panga an thi. February ni 2 ni ah khan Sagaing peng sung Mandalay Monywa Shuibu fehnak zinpi tluan Sisain zinpial par ih mino pawl ralkap ding ih rak kai rerotu ralhrang ralkap rual cu Lin Yong Nginawng Guerrilla Force in bom an puah ih a hmun ah ralhrang ralkap panga thi in hriam ngah khal ziangmawzat an um tiah thei a si. An rin lo paral ih bom a rung puak thut thi cu ralhrang ralkap pawl an thinphang mang bangin bom ih a ṭeh ngah lomi le hriam ngah pawl khal an kiangkap a remcannak nak ah relh theih an relh. An tlunlam hmunpi an vun pehtlaih cih si hmang ding. Division 33nak ihsin mawtaw 10 in an mithi ruak pawl, hriam ngah pawl le ralhrang ralkap tanglai pawl cu an ra thiar cih. Mino kai rerotu ralhrang 30 hrawng bom kan puah ih panga a hmun ah an thi cih. Ralkap thazaang an sam zet si ding, nitin rori in mino kaih ding an hawl. Ṭul poimawh tuk hrat a si lo ahcun a lengsuak hnuaihni lo kei uh, a hleice in mino pawl ralrin zet a ṭul, tiah Lin Yong Nginawng Guerrilla Force ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Mandalay ah ling a hnin. Tuisun February ni 3 sun hnuher pek nazi 12 le minit 42 cekci ah khan Mandalay khuapi sungah theih theih tham zetin ling a hnin tiah thei a si. Mithi bang le bakawh bang tiah Mandalay khualipi ih mipi pawl cu an cak khai hiamhiam ih inn par ihsi zin ih tlansuak an tor tiah thei a si. March thla ih ling hnin lai vek khan an na nawn a si. Hnin cu a hnin rei lo. Inn sep nasa maw le inn ihsi tlansuak an tam zet tiah Mandalay khuapi ih laihlum tualsungmi pakhat cun a rel. Tuisun ih ling hnin hi Mandalay ramṭhen Aungmi Tazan peng sung leihnuai kilometer 10 hrawng ih thuk ihsin hung keuh a si hmang ih linghnin nat lam hi Richter scale 4.2 hrawng a si, tiah an rel. Launglung pengpi zung sungih meeting tuah ralhrang pawl kah an tong. Tanintari ramṭhen Launglung khuapi pengpi zung innpi sungih ralhrang ralkap pawl meeting an tuah rero lai ah tualsung ih dothlengtu mipi hriamkai pawl in pukpi in an kap. February ni 2 mizan zing ah khan a si ih Launglung khuapi pengpi ukhruai zung innpi sungih an meeting lai cu 40 MM pukpi muruk in an kap. Tuahmawhmi ziangmawzat cu an nei fel nain an thuhla cipciar theih fel a si hrih lo. India Myanmar ramri tlanglengzin project hrangah India Central acozah in rupees tangka million tingkhat ṭha budget a thlak. India le Myanmar ramri tluan India nisuahsak lam North East ramkulh pawl ah tlawnpawh-awknak le sumdawnnak hrang tlanglengzin tuah ṭha sinsin dingin 2026-27 budget kum hrangah India Central acozah in rupees million 114,860 a thlak thu mizan sun ah khan North East Today thuthang ca in an run tarlang. North East Frontier Railway, NFR, hrang tuikum ih budget a thlakmi hi 2014 kum ih budget a thlakmi hnakin a let nga rori in a tam. Chin ramkulh le Sagaing ramṭhen thawi ri rawt aw Manipur, Mizoram, Nagaland telin North East India hmunram tluan ih tuvek ih tlangleng project nasa zet ih hma a run laknak san hi khurkhaw ramkhel thu le sumdawnnak ah nisuahlam hoi uh si ti ih India ih policy a rak tuah ṭheumi cu tuahcun nisuahlam ah bung thlang uh si timi policy thar a tak ih hma a lak thoknak ding ti a fiang zet. Manipur ah ramri tluan tlanglengzin an tuah rero lai ih Mizoram khalah Sairang ihsin ramri tiang run sawhtlangtu ding tlanglengzin hrang hmunram an hal rero lai. Cun Nagaland le Sikkim state lam khalah hma an la rero ih Myanmar ramri tluan lawng si loin India Bhutan ramri tluan khalah KM 69 ih saumi tlanglengzin on an tum thok rero zo. Assam state sungah kan dung January ni 17 le ni 18 ni khalah khan India Prime Minister Narendra Modi in Vande Bharat Sleeper le Amrit Bharat Express timi sanman tlanglengzin an tuah tharmi onnak a rak nei. Cuhleiah Varanasi ihsin Guwahati tiang cerek tlangleng bullet train tlan thei dingah Central India thu an bur rero lai ti a si fawn. 2014 kum ihsin tu tiang ih an hmalak ṭheh zomi ah India Myanmar ramri tluan ih tlanglengzin thar hi KM 1,900 rori an ṭheh fel zo. North East India ih state panga sung rori ah tlanglengzin hin a hrawhkual suak cuahco thlang ih sai an pah ngah lonak dingah AI thiamnak hmangin tlangleng parah camera khal an bun. Budget a mak ih mak hmang ih India acozah in tuvek ih hma a laknak san hi Asia khuamual sung ih India ihsi nisuahlam ram pawl ah sumdawnnak le ramkhel thu ih a puan inn a kauhter tum si nawn loin a kauhter rero zo tinak a si. Phatsan tui ruangah Runvapi nisuahlam vanzam in bom a thlak. Kali ram le Gangaw ri tawknak Kawl ṭong ih Mitta Mit ti an kawhmi Runvapi nisuahlam ah tuizing zingpit nazi 5 hrawng ihsi khan Tara-U Air Base ihsin jet fighter ṭum hnih rori a hung zuang ih voi hnih bom a thlak tiah thei a si. Tihni sun February ni 1 ni ah khan NUG hnuai ih PDF District Battalion 14nak ihsi phatsantu pakhat cun ralhrang ralkap pawl a vung kom ih cuih phatsantu ih information pekmi hmangin tuvekin vanzam in bom an hung thlak a si ding tiah dothlengnak thuthang hram pawl cun an run tarlang. Gangaw peng Myaukhayan khua ih Pyusawhti Operation Kawlam khal in Runvapi ihsi nisuahlam tuih jet fighter ih bom a thlaknak Sanmyo khua an thleng tiah thei a si. Hi Pyusawhti ralhrang rual hi mizan simlam ihsi khan an poksuak ih Runvapi tankai in tuizing zingpit ah khan Sanmyo khua an lut. Hi Pyusawhti Operation Kawlam hi thazaang 150 hrawng an si tiah an rel. Thilin ram ah mipi ralkap pawl in ration luhnak ding an kham cat thluh cingin ralhrang le Pyusawhti pawl nuam an cen thei lai. 2013 kum February ni 12 ni ihsi khan Gangaw peng sungih mipi ralkap pawl in Thilin khuapi cu pherh car dingin ration lut ding hmuahhmuah an kham cat na cingin zu, kuak le ration pawl cat loin an thiar lut thei thotho hi dothlengnak tuahtu pawl lakah ralhrang lam ṭang an um a si thei ding ih kanmai sung bihfiang awk sal kan ṭul a si tiah an forhfial aw rero. Tui video sungih kan hmuhmi hi Thilin khuapi sungih Pyusawhti pawl nuamtawl in zu le sa an cen ih an rit hnu ciamciam in dothlengtu mipi ralkap pawl an ngiar. phirsit sisiau le zokzet takin kan thil lak luhnak lamzin cu a mep thawn kan lo hmuh lawlaw kem tiah tu khi an ṭong rero si khi. Cutikah anmah rori cu ra suak in an ra la lo ding tiah fiang ih dothlengtu mipi ralkap lakah an lamṭang an um a si thei ding an tinak san cu a si. Palap bang ih puk sung ih relh ṭheu Pyusawṭhi hotu San Maw hngal takin a lar aw thlang. A tlun thu thawkin a pehpar aw thotho ih Thilin khuapi ih Pyusawṭhi hotu San Maw an timi pa, tui video sung ih kordum hruh pa khi a hlan ahcun Thilin khuapi hman hlum ngam lawn Pakhuku Mandalay lamah ralhrang ralkap pawl lakah a va rel ih a thup aw ringring. 2025 kum tir hrawng ihsi khan Thilin khuapi sungah hngalhngawng takin a rung lut ngam ih tu tla cun khi a ho pawl thawn an mai cang ai kawsung nanana cun khitin zu an inkhawm ih mipi ralkap pawl an ngiar an co rero a si. Ṭhantapin khuami Pyusawṭhi hotu San Maw hi 2021 kum ihsi khan a mai suahnak khua San Maw le Yaw hmunram cu phatsan tahratin rambuai densen ih a bulpak hamṭhatnak ding ruatin ralhrang ralkap pawl a rak kop. Tuah hin Thilin khuapi sung cu ralhrang ralkap pawl in an kut sungah an control thei nain a Thilin peng pumpi cu mipi ralkap in an control ve thung. Thilin peng sungah hin a Thilin khuapi sung tak ti lo ahcun Yimiat ni khua lawng hi mipi ralkap ih an lak hrih lo um sun cu a si. Thilin khuapi sungah hin ralhrang ralkap 130 hrawng, palik 75 hrawng, Pyusawṭhi 120 hrawng, cun Yimiat ni kem ah hin ralhrang thazaang 70 hrawng an um tiah an hliakhlainak ihsin an thei. Mizoram ah number 4 Hawngriat an kai lala. Mizoram Lunglei District Hnahthial Block sungih Cherhlun ihsi New Ngarthip pannak zinṭek ah tuizing February ni 3 vang pawl nazi 5 hrawngah khan Thingsai palik pawl in mi pahnih kut ihsin number 4 Hawngriat an kai tiah tualsung media pawl in an run tarlang. Serchhip khua PNE veng ih um Lal Eng Mawi a kum 47 mi le New Serchhip venglai mi si ih rel aw Lal Chan Him a kum 21 mi te ih mawnmi mawtaw MZ06 6945 number benmi Eon car cu Thingsai palik pawl in rak kham dingin an check tikah a sung ih to Lal Eng Mawi a le Lal Chan Him a te kut sungin number 4 Hawngriat an kai. Number 4 neitu si an puhmi te pahnih le an kut sung ih kut thin ih an kaihmi number 4 Hawngriat, an mawtaw le an handphone pawl thawn Lunglei District ih thuṭhen zung sang Chief Judicial Magistrate Court ah thubuai tuahsak ih an thu ṭhensak si dingin an hruai. Sumthleng ret le suiman kan run than duak ding. Tuihrawngte suiman a ṭum le kai a cangvaih cak zia hi cu mangbangza ngaingai a si. Khi January ni 25 ihsin tuini tiang hun thlir sal sehla, January ni 25 khan leitlun suiman hi ounce khat ah US dollar in 4985.10 a si. Kan hmukhawm thei thluh dingah ka ruat ih point dunglam khi cu kan rel lang nawn lo mai ding. January ni 26 ni ah khan dollar 5083, ni 25 26 ah khin a kai vukvi ih ni 27 ah cun malte a ṭum sal, 5068. January ni 28 ah le a kai vukvi lala, 5222 a luan. Ni 29 ah khin 5531 rori ah vur tin a kai. Cun a thaisun ni 30 ni ah a tla lala, 5291 ah. Thlacem ni January ni 31 ah a tla bet sinsin, 4891 ah. February thlathar ni 1 ah cun a kel cekci a aw ih, 4891 ah a ding lai. February ni 2 mizan sun ah khan 4705 ah a tla ih, tuisun February ni 3 hi thuthang kan timtuah rero lai tiangah hin US dollar 4759 a si. Malte a kai hret hi, 4759.9 a si ruangah 4760 a ti thei deuh thaw. Donald Trump in Iran kap ding vek rori a nawp aw ih thungaithlak ih a vun timtuah tikah leitlun pumpi sumdawnnak khawvel ah zohman in US dollar ring ngam an um nawn lo ih sui lei ah an cuh aw ih an phar an zuang. Pu Trump in Iran kap sal lo ding vek ih a um tikah leitlun sumdawnnak khawvel cu a pawng phiah ngah riai ih suiman pawl an tla duai do sal. Forex lam mithiam pakhat ih a post mi mizan sun ah khan ka siar ngah ih, hiti a ṭum zurzo kan ti ruangah hin Forex ih sumdawnnak tuahtu pawl, thlaphang cak khai ih nan kut sung ih sui pawl heih ciamco ding, zuar tengteng ding kan tinak a si cuang lo. Candlestick graph a kai ih a ṭum cakzia kan rel duhnak a si ih, mah le bulpak hmuh dan, ṭuat dan cio in thutluknak tuah ding a si, tiah a run post. Kawlram sung sui man, senga peyi, ting 96,050,000, sechauh peyi, ting 102,010 a man a si. Sum thleng kan than peh lawlaw ding. British sterling pound, 5339.07, 5535 le pia 75, EU, 4667 le pia 41, 4785 le pia 57, US dollar, 3950, 4050, China yuan, 568 le pia 19, 582 le pia 57, Singapore dollar, 3105 le pia 31, 3183 le pia 93, Thai baht, 125 le .09, 128 le pia 26. Vietnam tlawng kan um phahphah ih Vietnam kan run telh thlang ding. Vietnamese dong fangkhat ah Myanmar ciat in pia 15, pia 16. South Korea won fanghnih le pia 72, fanghnih le pia 79. Japan yuan fang 25 le pia 43, fang 26 le .07. Malaysia ringgit 1002 le .04, 1027 le pia 40. Ṭiau le Zokhawthar ramri ih India sumthleng rate, Myanmar ciat to India rupees, fang 42 le nga mu. India rupees to Myanmar ciat hi fang 41 a si tlangpi ih a tam dan ih zirin fang 41 le nga mu tiangin an la. Tuizan Chin Info theihkauhnak cu tawiten aw. Milai taksa hin sa asilole hlumnak, heat, hi nasa zetin a suah thei ih kan taksa in nazi khuai minit 30 sungih satnak a suahmi zat hi tidai galan hrek so burhbo ter thei khop a si. Kau deuh ih rel ka va cak nan ve aw. Cuih satnak cu um lo sehla kan pumpi tla hin rawl a rial dip thei lamlam lo ding. Kan takdai in kan thisen pawl khal an khal thluh ding ih rei lo te rori ah kan thi cih ding. Kan taksa in cuih satnak a suahmi cu electric thahram ah a canter sin bet lai. Cuih electric tha pawl um lo sehla kan lung, kan thluak, kan thisen khawh aw, kan kezim ihsi kan luthlung tiang kan taksa peng zate control ih a hrawh kual vohvomi a hnaṭuannak hnok zet hi battery dawng asilole thahram nei lo ah a cang ding ih mi ruangah kan cang riauriau ding tinak si. Kan thihri lang ṭeiṭei tla hi kan hmu ṭheu ding ih, hiti a lang cin si lo khalah hin kan taksa sungah a mak ih mak ih hnok in an rak tlan ih, lung pantu a tlunglam thihri, lung ihsi a suaklam, a fehlam thihri ti vek le kan tit hrawl sung tiang le kan pumpi hmuntin kan taksa peng zate ih a zem darh awmi thihri fate fem ngaingai capillaries ti vek, artery, vein, capillaries tiin phunthum in an ṭhen ih, minung pakhat taksa sung vial ih kan thihri zate hi pehkhawm sehla a cawhrual in peng 60,000 tluk ih sau a si ding an ti. Aw, hi zat in tuizan hrang cu kan duhtawk hrih mai ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zatein mangṭha ih hmuh thaw cio uh law.